E famia ta e promé espasio edukashonal pa hende. E ta e ambiente iremplasabel pa e kuido, protekshon, sobrebibensia, sosialisashon, edukashon di balornan ku e meta pa produsí komportashon saludabel di tur su miembronan. E Ensiklopedia di Salú i Edukashon di e Famia ta konsistí di kuater tomo ku ta wòrdu elaborá dor di spesialistanan prestigioso pa trata e nesesidatnan di e famia moderno. Un obra esensial pa prevení enfermedat i produsí hogarnan felis. Den un lenguahe fásil pa komprendé, e ensiklopedia ta ofresé estudionan profundo tokante e salú integral di kada miembro di e famia, e kuido di e mama promé, durante i despues di embaraso, e preparashon pa e parto, e kuido di e beibi i durante di su promé añanan di bida, inkluyendo e ambiente, e nutrishon, desaroyo físiko i problema sikológiko, e salú seksual di kada integrante di e hogar, desórden seksual di e hòmber i e muhé, solushon pa konfliktonan matrimonial. E obra ta kontené informashon di mas ku kuatershen enfermedat i nan tratamentu natural médiko o di sirugia, inkluyendo konsehonan práktiko pa alkansá e bienestar físiko i emoshonal ku ta aportá na un bon ambiente familiar i relashonnan optimal paden i pafó di e hogar. E ensiklopedia ta presentá grafiknan, blachi di informashon, ilustrashon i tabèlnan komparativo ku ta hasi e lesamentu i komprenshon di e diferente kapítulonan mas fásil i agradabel. Salú i edukashon pa e famia lo yuda bo konosé bo sernan kerí mihó i prepará nan pa e futuro di un forma sano i konstruktivo. Kalidat di bida ta nifiká disfrutá di salú, edukashon i amor den famia. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. E prioridat di e luna di aprel intitulá Pilato, Mito, Malbado, Débil òf Santu? a yega. Bo mester buska di bo awe mes. Dikon? Debí ku e revista aki ta kargá un bia mas ku informashonnan balioso manera semper bo a bin ta kustumbrá. Bo ke sa algun di e tópikonan ku tin den dje? Ok, den e revista aki lo tin tópikonan manera e nifikashon di e Pasku hudiu i tambe Pilato, mito, malbado, débil òf santu. I tambe esun di mas importante, riba krus Hesus a bisa sí. I tambe asina tin hopi otro tópikonan mas interesante den e revista aki. Tur esaki bo por spera den bo revista Prioridad di e luna di aprel. Buska di bo awe mes. Pa pregunta of pedido app nos na 685 40 37. No lubida di skucha nos tur djadumingu live riba bo kanal di radio 92.7 FM. Bo Radio Delta. Prioridad, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Tun ora aki ku bo programa Prioridat. Abo ku ta puntra bo mes, Ki e programa aki ta enserá? Pasobra ta promé bia bo a tune in. Mi tin ku bisa bo oyente ku e programa aki ta un programa edukativo ku ta saka for di e temanan di e revista Prioridat ku kada luna di nobo tin temanan diferente. E trata tema di matrimonio, temanan di salú i e ta un revista religioso tambe ku ta yuda bo superá opstákulonan personal i e ta un revista plat, práktiko, fásil pa lesa, kolorido i nos ta distribuí mas ku 400.000 di e revista aki mensualmente na sinku diferente idioma. Falta spañó, ingles, franses, hulandes i tambe nos idioma natal Papiamentu. E ta distribuí pa Iglesia Adventista, pero manera semper nos ta bisa, maske ku e ta distribuí pa Iglesia Adventista, e no ta mará na religion pasobra Hesus no a muri pa religion, el a muri pa ser humano. I e revista ta trata netamente ku lokual ku lo hasi e diferensia serka bo sigur sigur. I parando ketu, nos ta den e luna di aprel. Mira aki, oyentenan, ya kaba. Bo mira, awe nos ta na e di dos siman di aprel, drentando e Semana Santa. Uhum, anto e revista Prioridad no ta keda atras, pasobra den e luna di aprel bo wak e tema di e revista, e ta bisa Pilato. Mito, malbado, débil òf santu? Hmm, bo ta kòrda historia di Pilato? Durante siman aki nos ta para ketu na dje. Sinembargo, awe nos ta ban para ketu, oyente, televidente, na nifikashon di e Pasku hudiu. Uhum. Bo sa djaweps ku ta bin aki ku poder di Dios, hende ta para ketu na e sena, na e último sena di Hesus. Hopi ta para ketu na dje, pero e pregunta ta, Kiko ta e bèrdat relashoná ku e sena aki? Kiko ta e nifikashon di e Pasku hudiu? E ta algu ku ta vigente ainda? Dikon ketu bai e ta wòrdu konmemorá? Adishonal di esaki tambe bo ta haña e nifikashon tambe di e fiesta di Pesach. Anto e pregunta ta, E Pesach ta e Pasku hudiu mesun kos? Ki ta e diferensha? E Pesach ta e último sena, tin ta bisa sí, otro ta bisa nò, i tambe ta bin e pregunta, Den e Pasku di hudiu aki, Hesus el a kome for di e lamchi? Pasobra esei tabata e tradishon, i esaki nos ta ban trata pa bo awe, oyente. Pues, nos ke invitá bo pa bo yama un amigu, yama un amiga, i abo ku ta sintonisá nos live, si bo ta haña e tema aki interesante, no tene pa bo so. Share na un i tur. Nos ta ban un break kòrtiku asina i ora nos bin bèk, nos ta kontinuá ku e tema Nifikashon di e Pasku Hudiu. Nos ta ei bèk un djis. E prioridat di e luna di aprel intitulá Pilato, Mito, Malbado, Débil òf Santu? a yega. Bo mester buska di bo awe mes. Dikon? Debí ku e revista aki ta kargá un bia mas ku informashonnan balioso manera semper bo a binta kustumbrá. Bo ke sa algun di e tópikonan ku tin den dje? Ok, den e revista aki lo tin tópikonan manera e nifikashon di e Pasku hudiu i tambe Pilato, mito, malbado, débil òf santu. I tambe esun di mas importante, riba krus Hesus a bisa sí. I tambe asina tin hopi otro tópikonan mas interesante den e revista aki. Tur esaki bo por spera den bo revista Prioridad di e luna di april. Buska di bo awe mes. Pa pregunta of pedido app nos na 685 40 37. No lubida di skucha nos tur djadumingu live riba bo kanal di radio 92.7 FM, bo Radio Delta. Prioridad, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I oyentenan nos stay back huntu ku bo, bo a kòrda share, bo a kòrda like, nos tambe mesun kos aki ta share pa un i tur por sintonisá e tema asina interesante manera ya nos a menshoná bo, nifikashon di Pasku Hudiu. Kiko ta e nifikashon dje esaki i ki relashon e tin ku e fiesta di Pesach? Anto, diferente preguntanan mas ku tin. I promé ku mi na den e tema i introdusí nos invitado djawe tardi, mi ke manda mi saludo tambe pa Miregia Hans ku ta bisa nos felis atardi Rena, oyentenan di Prioridat i Pastor Kook. I nos ke manda un saludo tambe pa famia Kook, Geraldine Kook i yunan. Danki pa permití pa nos invitado ta huntu ku nos awe tardi. Tambe mi ke manda mi saludo tambe pa Jenny, Raila, on, Mamita, famia Henriette aya na banda bou, Mila, Merle Fleming. Felis atardi pa boso. Tambe Shurena, Shurmais, Ridenia Winster i Roxanne. Roxanne, mi no a lubida. Felis atardi pa bo tambe. Y oyentenan, um, bo mester a saluda nan tei, pero nos ke drenta meso den nos tempo, den nos tema mirando e tempo. Y manera semper nos ta bisa sinti bo liber pa app nos na 6854037. 6854037 of bo por manda bo pregunta via di nos pagina di Facebook Prioridad of e plataforma ku bo ta sintonisando nos. Ok oyente, manera pa tende pasobra nos oyentenan a manda saludo kaba pa nos invitado djawe tardi, ke men bo sa ken ta ku nos awe tardi. Awe nos tin huntu ku nos oyente Pastor Sherman Kook. Pa esnan ku no sa, Pastor Sherman Kook ta e presidente di iglesianan Adventista na Kòrsou, Aruba i Boneiru i ta un privilegio pa tene huntu ku nos tratando e tema Nifikashon di Pasku Hudiu. Pastor Kook, felis atardi, danki pa ta ku nos. Bon tardi Reniska, bon tardi radio oyentenan, esnan ku ta sigui nos tambe riba e medionan social. Nos ta danki pa e oportunidat. Un felis atardi. Anto mi ta. gradisí bo pa e oportunidat di por kombersá un ratu tokante e tema asina importante aki awe tardi. Yes, pastor. Bayendo mesora den nos tema, Nifikashon di e Pasku Hudiu. Oyentenan bosan por vòlg nos na página shete di e revista Prioridat. I e artíkulo aki a wòrdu skibí pa Adelina Alex ku tambe ta un e ta studia teologia sistemátiko na Universidat di Andrews. Pastor, parando ketu na e tema Nifikashon di e Pasku Hudiu. Ora ku nos lesa den e revista, e ta bisa kinan, Si nos papia di poder, indiskutiblemente Dios tin e promé lugá. Anto e ta bisa tambe, I si Dios ta Todopoderoso, tur loke el a krea mester ta perfekto pasobra si e no por asegurá ekselensia den su kreashon, ke men e ta falta poder. Den práktika esei ke men ku lo no mester tin sufrimentu, doló òf morto. Esei ta den práktika ku loke bo ta komprondé. Pero e realidat ta ku sufrimentu i morto ta eksistí, loke ta pone algun hende pensa ku despues di Tur kos Dios lo ta masha poderoso. Awor pastor parando ketu riba esaki pasobra mi ta magina nos oyentenan loke sa mesora ki ta nifikashon di Pasku Diu. Pero mirando e intro di e revista e ta bon pa nos para ketu eigenlijk kua ta e vinkulo entre sufrimentu i poder pasobra eigenlijk e tin ke ber ku e Pasku Hudiu. Sigur, sigur, sigur. E, e henter e asuntu ei, tokante sufrimentu, kin Dios di poder, um, segun ami ta un tema riba su mes. Ku lo tuma sigur un ora di e programa aki. Pero pa hasié simpel, um, e vínkulo, loke ta konektá sufrimentu i poder ta amor. Dus, um, si bo tin sufrimentu aki banda, poder aki banda, esun meimei ku ta pega nan huntu ta amor. Nan mi splik'é. Dios, bèrdat, de paso, Dios tin poder Absoluto, pues Dios tin poder den e sentido di autoridad. Dios ta riba tur cos, Dios no mester pidi hende permit pa haci nada, pasobra Dios ta riba tur cos. Pero tambe Dios tin e poder dinamico, e poder, e poder dinamico ta nifica cu e por papia cos ta pasa. Es el a crea tur cos pa medio di su palabra. Solamente e tin cu bisa e cos, cos ta sucede. Ta asina poder Dios. E ta, no tin nada cu e no por haci. Anto e pregunta ta, con por ta tin sufrimento? Loke a pasa ta ora cu Dios a crea hende, i tambe angelnan, Dios por a skohe por krea rabòt ku ta hasi loke ke ora haña ta bon. Pero pa por tin amor, pa amor por eksistí, Dios a krea agente liber ku por skohe pa hasi loke nan ke, pa skohe pa bai kontra su boluntat. Ta nifiká ku Dios tin poder, pero Dios a skohe pa ta vulnerabel pa amor por eksistí. Anto p'esei mi ta bisa e vínkulo entre sufrimentu i poder ta amor. Anto dikon mi ta bisa Dios e su mes vulnerabel? Pasobra ora ku hende skohe pa bai kontra di Dios su boluntat, ta peka, nan ta muri. Anto esei, dus Dios a krea un risiko, si mi por pone den e forma ei, hasiendo su mes vulnerabel pa por eksistí amor, pasobra Dios ta amor. Anto esei ta Dios. Mi ta haña hopi bunita e splikashon ku pastor ta duna pasobra nos a kabi sali for di e tema di Trinidat, kaminda nos a splika e outoridat di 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 Dios parti den tres forma ku ta e parti Spiritu Santu, Dios Yu, Dios Tata ku nan tres ta un. Anto den nan dentro di e tres forma aki bo por a mira e amor di Dios. I parando ketu ayera tambe pastor nos tabata den un programa I un persona a hasi e pregunta aki, ta bisa, Si Dios ta asina amor, pero dikon tòg el a pèrmití ku e sufrimentu t'ei? Dikon tòg e no a destruí e maldat ku awe nos lo a evitá tur e sufrimentu aki? Sí, ok. Sí, ta otro un aspekto di e tema, no? Dikon e no a hasié? Juist pasobra si ora ku ora ku e angel su kurason a yena di orguyo, ku el a kuminsá un kampaña polítiko kontra Dios, dunando un promesa ku e lo por krea òf fasilitá un mundu, un bida mihor ku loke Dios ta ofresé, El a krea duda den mente di e otro agentenan moral, dus entre angelnan i sernan humano. Ora ku nan a krea duda, Dios kier a duna tur e sernan espasio pa mira ku nan propio wowo ki banda ta bon, ki banda ta malu, pa nan skohe konsientemente. Si ta e rason pa kua Dios no a, pasobra si Dios lo a. a likid'é, Dios por, Dios lo a elimin'é, anto e duda lo a keda. Sí. Pero Dios ta laga nan mes mira ki ta e situashon. Anto mi ta kere esei ta hiba na lokual ku nos ta para ketu riba dje e siman aki, ku ta e Semana Santa. Ku debí na esaki, awe nos ta para ketu na e nifikashon di e Pasku hudiu i e morto na e krus, ku mundu ta para ketu na dje. Awor, pastor, segun ku nos sigui lesa den e revista, e ta papia tambe di e fiesta di Pesach, ku tambe ta un fiesta hudiu. E ta bisa kinan ku e hudiunan tabatin solamente siglonan ta selebrá e fiesta di Pesach. Anto e ta bisa, kual ta enserá ku tabata inkluí un sena importante di Pesach, kaminda nan tabata kome e lamchi di sakrifisio ku yerba i pan sin zürdeeg. Pastor por a splika nos kiko ta e nifikashon di e fiesta di Pesach? E ta e mesun fiesta ku Nos ta parando ketu na dje durante e Semana Santa aki. Ok, interesante. E fiesta di Pesach, e palabra Pesach ta un palabra ku ma tira un bista ta pa ta aparece 30 bia den Testament Bieu. Pasobra e palabra Pesach ta un palabra hebreo. Um, i e por ta nifiká tres kos. E sakrifisio, e Pasku, de paso, E man, e ta wòrdu tradusí komo Passover na ingles, ku ta Pasku. Dus Pesach ta Pasku. Okay. Anto, um, e ta wòrdu tradusí, òf no e pone así, e ta, e ta nifiká e sakrifisio di Kristu, e sakrifisio di Pesach, òf e sakrifisio di, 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 di Pasku, òf e Pasku di sakrifisio, e festival, e por nifiká tambe e kuminda, ku bo a menshoná ora ati. Dus, pero tur ta, ta bai den mesun kos. Unda el a kuminsá? Den Éksodo 12. Den Éksodo 12, ora ku Dios tabata den e proseso pa libra su pueblo for di Egipto, el a instruí Moisés pa instruí e pueblo pa nan por skohe un lamchi riba e die, riba e di dies dia di e promé luna. E paso, e ta e promé luna di aña pa e hudiunan. Anto riba e dia dies nan ta skohe un lamchi. Nan ta kohe e lamchi apart'é i riba e di dieskuater dia dje luna Esei ta e dia di Pasku, esei ta e dia di e Pesach. Riba e dia ei nan ta mata e lamchi. Ora nan mata e lamchi, nan tin ku kom'é, e ta bisa den e, e ta bisa, nan mi lesa den Éxodo 12 versíkulo 8, E mes anochi ei mester kome e bestia hasá na kandela. Pues no herebé ni stome, pero mester has'é. E ta bisa ku pan sin zürdeig E artíkulo ta menshoná ku yerba, pero mi ke ta mas spesífiko aki den, e ta bisa ku yerba marga. Des Dios tabatin un mensahe pa nan. Ora ku Dios a instituí e selebrashon ei, Dios tabatin algu mas den mente. Dios tabatin e nifikashon den mente. Pues e lamchi Nos sa ta representá Jesucristo, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. I mi ta bai duna algun tèks mas riba esei, ku no ta ami ta bis'é, pero Beibel mes ta bis'é. E ta bisa ku boso mester kom'é di e manera aki, versíkulo 11 ta bisa, Kla bistí ku pa biaha, kos na pia i bastòn den man, kom'é purá, ta fiesta di Pesaj na onor di Señor. Pues e Pasku aki, i si bo ta kòrda, ta bisa nan tin ku tuma e sanger tambe, hunt'é na e kozeinnan, Anto nan kome paden. Anto si e lamchi ta grandi sufisiente, bisianan por uni unu den kas, pero tur hende mester den e kas ei pa hunta e kozijn ku sanger, pasobra e anochi ei e angel destruktor ta pasa den Egipto. Tur kas kaminda tin e sanger riba e kozijn, e ta salta, e ta pass over. Nos Pesach tin di haber ku salta, pasa over e kas ei. Ta nifiká ku e sanger ei ora ta e símbolo ku ta salba. Ke men eigenlijk e ora ei e ta evitá, pasobra mi ta kòrda di relashoná ku e storia, e ta evitá ku e morto di e promogénito lo kai. Korekto, korekto. Pasobra kaminda no tin e sanger riba e kozijn, einan morto ta kai. Pues ta e sanger, e Pesach, ta un manera pa salba, pa protehá nos for dje malu. Esei ta su símbolo. Anto, pa, pa nos laga Bijbel mes kontest'é, den Promé Korintio, si e oyentenan ke, ke tuma nota di dje, pasobra nan e den artíkulo, Promé Korintio 5 versíkulo 7, ta un tekst masha importante. Pastor ta lesa for di Bijbel Santu Um, òf no ta Bijbel importá, Koriente? no importá. Dus, kua bo ta preferá? Esun ku pastor tin. Ok, ban lesa e Bijbel Papiamentu Koriente ora. Ok. Ok, dami buska e Bijbel Papiamentu Koriente. Ai, mi a perdí aki na awo tambe. Bijbel Papiamentu Koriente. Bo tene mal ye ku mi nan? Ah, no, aki nan. Promé Korintio. kapítulo 5, versíkulo 7. E ta bisa lo siguiente, P'esei tira e zürdeeg bieu di piká afó, pa boso por bira pan trahá di mansa nobo sin zürdeeg. De paso, Pablo kinan, skibiendo na iglesia na Korinto, nan ta duna bo tambe e nifikashon di e pan sin zürdeeg. E zürdeeg ta un símbolo di piká. Nan ta sigui bisa, En bèrdat boso ta manera e pan sin zürdeeg, ku ta kome durante fiesta di Pesaj, pasobra Kristu, nos lamchi di Pesaj, a keda sakrifiká. Pues Hesu, e lamchi ku nan tabata sakrifiká riba e dia di Pesaj, ta ta representá Hesukristu. Dus Dios, den su amor, tabata purba splika e yunan di Dios, ora boso selebrá esaki, boso ta antisipá morto di mi yu. Boso ta wak dilanti Pa e yu di mi ku ta bai muri pa salba boso, ku ora ku e angel destruktor ta pasa, boso lo ta muri ora boso aseptá e morto di Kristu riba krus. Esei ta nifiká. Den Isaías, Isaías kapítulo 53, si e oyentenan ke tuma tuma nota, Isaías 53 versíkulo 5 te ku 7, tambe ta masha bunita mes Isaías ta pone. Ah, ma koe sigue así. Isaías capítulo 53, versículo 5 te ku 7 ta bisa, pero nan a boré pa motibu di nos rebeldia, plaché pa motibu di nos piká. Kastigu ke el a pasa a trese pas pa nos. Danki na su yaganan, nos a haña kura. Nos tur a kana dualu manera karné. Kada un riba su mes kaminda, pero Señor a lag'é karga tur nos maldat. El a laga nan maltrat'é i humiy'é sin protestá, sin papia un pii palabra, ketu manera un lamchi hibá matadero, sin abri su boka, manera karné den man di feitadó. Ta papiando di Jesucristo, bo Salbador, mi Salbador. Pues Jesus a muri e morto cu ami cu bo mester a muri. Jesus ta representa e Lamchi di Pascu. Pues e nificacion di e fiesta di Pascu ta un conmemoracion, e Pascu hudiu, si nos ke pone ban cla pa contesta bo pregunta, e Pascu cu Dios a duna e hudiunan pa celebra for di Exodo, for ora nan a sali for di Egipto, te ora cu Jesucristo mes a muri, tabata wak dilanti riba Jesus su morto, su sacrificio, Pa tantu e hudiunan, e griegonan, e Yikòrsounan, esnan di Aruba, esnan di Boneiru i tur hende riba kara di tera. Pues e ta representá Jesucristo ku a muri pa nos. Amen. Akinan den e revista tambe ta bisa bo, e ta mesun kos e ta menshoná, pa partisipá simbólikamente den e lam dje sakrifiká, e partisipantenan tabata rekonosé ku nan salbashon tabata dependé di e Mesías. Anto e ta mende akinan e ta menshoná bo tambe ku kon nan a wòrdu liberá tambe for di Egipto, for di e sklabitut ku nan tabata den. Sí, bunita. Danki. Basi mi kòrda algu importante pa menshoná. Masha masha importante mes. Si ta aplikabel awor aki tambe. Kòrda ku ta Dios a manda nan selebr'é. Si bo a normal lesa awor e Dios di boso dun kome asni, kisa e tabata kisa. Dus tur loke Dios bisa nos hasi, Ora ku nos hasié, signifiká ku nos tin fe den Dios. Korekto. Ora ku nos hasi loke Dios bisa, nos ta demostrá Dios, mi ta konfia bo palabra i mi ta hasi loke bo ta bisa. Anto si dus ora ku bo selebrá, ora ku e hudiu e tempu ei selebrá e Pasku, nan ta ekspresá nan fe den e Dios ku a bisa esei. Anto Dios ta hasi loke el a primintí tambe. P'esei el a pasa over. I niun hudiu ku a selebrá Pasku, nan niun su primogénito no a muri. Pero tur egipsionan, tur hendenan ku no a hasié, nan a pèrdè un yu e tempu ei. Pues asina ta, ora ku nos pone nos konfiansa den Dios, Dios ta hasi loke el a primintí pa nos. Anto parando ketu riba esaki, pastor, den e revista ta menshoná, Dios a krea e rasa humano perfekto i inmortal, pero despues morto a drenta nos mundu ora ku Adam i Eva a peka. Anto, e ta menshoná, morto a bin komo resultado natural di nos separashon for di e fuente di bida ku ta Dios Kreador. Sinembargo, morto tabata un kastigu amoroso. Ke men parando ketu riba e parti ku pastor ta menshoná, e amor di Dios pa hende, e nifikashon di e Pesaj, di e Passover, i tur e partinan, manera pastor a menshoná ku Dios a duna instrukshon spesífiko ku nan mester a hasi pa kumpli ku esaki. Pero, biniendo bèk riba esaki, pastor. Mi no sa ku e personanan ku ta lesando ku mi lo tin e mesun pensamentu kual ku ami lo bay puntra, por tin kastigu amoroso, pastor? Ah, bonita pregunta. I ta bai atrobe. Importante, hopi interesante kon e preguntanan ta surgi. Bo por bisa e preguntanan ta genera un otro un tema, pasobra tur e kosnan aki ta interkonektá. Pasobra si nos bai na kuminsamentu, henter e Pesaj Ta parti, dus ta un parti chikitu kaminda Dios ke mustra di su plan grandi. Pasobra e kos a kuminsá den Génesis ora ku hende a deskonfiá Dios su palabra i a desobedesé Dios, a bin piká. Anto Dios a primintí feinan ku su Yu lo bini, lo bin un Mesías. Anto kinan ora ku Dios a saka su su igle òf su pueblo for di Egipto, Dios a mustra nan atraves di e fiesta di Pesaj, e Pasku, atrobe, segun nan ta konmemor'é, e ta antisipá Kristu. Awor, ora ku e papia tokante Morto amoroso, morto como tal ta parti, laat me pone así aki, sí, e ta bin, e ta sali for di Dios su amor. Nan nan bibi des aki, ta bai bek den Génesis. Sí, ta bon pa pastor spliké, pasobra castigo, pastor, bo mira e ta doló, bo ta bo ta bo ta imaginá, bo por imaginá e amor. Nos tin di kòrda ku Dios a bisa, bo tin mag di kome di tur palu, el a bisa nos mayornan. Libremente bo tin mag di kome di tur palu, pero si bo kome for di un di nan, e palu di konosementu di bon i malu, lo bo muri. Dios a bisa delantá. Ora papia di e morto ku lo bo muri ta nifiká lo bo ta separá kompletamente for di Dios pa semper. Mi ta bai un tiki mas atras pa por komprendé algu mas interesante atrobe. Dios a krea hende, bisa na kuminsamentu, ku boluntat liber pa skohe pa skohe pa sirbi Dios òf skohe pa no sirbi Dios. Awor, pa hende ta boluntat liber, ora ku Dios mester a kre'é, kaba dun'é oportunidat di skohe. Mi sa si bo ta komprendé. Ke men di, hende, Dios ta por a pi puntra hende promé ku el a kre'é si e ke sigui biba. Sí. Oke? Pues ora ku Dios a krea hende, Dios a bis'é, oke, bo tin mag di skohe awor. Bo por keda sin kome, pasobra ta bisa bo tin ku kome pa bo biba. Si nos keda sin kome awe, si bo bai un wèlga di hamber, si bo bai largu sufisiente sin kome, sin bebe, bo ta muri, to? Sí. Pues komementu den Génesis 1, 26, 27 ta mester. Ok? Pues keda sin kome tambe ta desobedesé Dios. Pero kome fu e palu prohibí tambe ta desobedesé Dios. Pero kiko hende hasi? Hende no a keda sin kome. Hende a kome fe palu prohibí. Loke hende ta bisando Dios, mi ke biba sí, pero mi ke biba riba mi propio término. Así tampoko importa, bo ta muri. Sí. Ok? Awor, ora ku hende a kome, nan muri mesora, tòg? Dikon? Pasobra tabatin un lamchi ku a wòrdu matá for e fundeshi di mundu, ta bisa den Revelashon 13 versíkulo 8. Pasobra Dios su plan tabata traha kaba, plan di salbashon a traha kaba. Anto ora ku hende a desobedesé Dios, ora ku hende a peka, e plan di salbashon a aktivá meskos ku un, nan ta bisa na hulandes, un noodagregaat. Ora ku bo tin un generator, ku ora korente bai, E korente bai, e generator automáticamente ta sende, ta, ta kai aden. Asina Dios su plan di salvacion a activa, anto cu hende no a muri mesora. Pero hende tin cu muri biológicamente, pasobra ta pago di pica. Pago di pica ta morto, Bijbel ta bisa. Dios no por gaña. Ta e enemigo a gaña. E ta bisa cu boso come, boso lo muri. Si ta mentira. Hende lo muri, pero ora hende no muri, ta un paro biológico di tur funcion. Pero nos tin oportunidad den Cristo. Dios a manda su Yu, pasobra Dios stima mundu asina tantu, El a duna su úniko Yu, pa tur ku kere den dje no bai pèrdí haña bida eterna. Pues, ku Dios ta duna nos espasio pa skohe òf no skohe pa Hesus. Anto, si nos skohe pa Hesus, si nos muri mes, ta un paro biológiko pa un ratu, nos ta bai drumi. Anto, e dia ora Hesus bini, e ta bisa, ora ku e tròmpèt supla, ya, e bos di arkangel, Esnan ku kere den Dios ta lanta for di morto. Anto, morto awor, mi splika awor, dikon morto, dikon mi ta e ta amoroso? Pasobra ta un Dios su solushon tambe for di sufrimentu temporalmente. Kuantu hende, kuantu famia nos no a resa, nan a haña un malesa króniko, nan ta pasa doló. Si nos ta keda biba semper ku doló asina den un mundu di piká, Lo ta un, lo ta un bida hopi miserabel. A veces Dios a permití nos come fo'i e palu di bida, pasobra pecadornan bibando pa semper ta e cos di mas miserabel ku pasobra Dios su plan no ta pa nos biba un bida sufriendo. Sí. Dios ke pa nos biba, pero tin un bida na abundancia, un bida feliz, un bida di paz, un bida di goso. Ta p'esei a bin morto, ku ta pausa un rato e sufrimentu, Hesus ta bin lanta nos pa biba un bida di goso i di amor i pas pa semper i semper. I e revista ta bis'é tambe. E ta bisa kinan ku bo por imaginá un bida inmortal ku lo tabata den un eksistensia pa semper. Ami lo no imaginá esei, pastor. No. Un hende ku bèrdat bo ta mirando e mundu nos ta biba den tur e maldat rondó di nos, mi no ta kere no niun los di nos no ta deseá pa nos biba pa semper eternamente den lokual ku nos ta bibando aki. Awor pastor parando ketu tambe den e revista e ta menshoná kinan Hesus ta selebrá Pesaj, pero promé ku mi bai einan pastor a menshoná algu ku Mi ta haña ta hopi importante pa nos para ketu na dje, e importancia di obedencia. Pasobra eigenlijk tur locual cu pastor a menciona aki ta consecuencia di desobedencia. Anto mi ta kere si nos ban wak den nos bida personal mes, pastor, nos tin un dificultad den obedece. Otro of obedecé ley, obedecé, gewoon rip e gewoon e kos mes, obedecé. Enton bo ta bira ku e ta trese hopi doló i konsekuensianan innesesario pa motibunan di desobedensia. Sigur, obedecé Dios ta basá riba fe. Sí. O mi ta obedecé Dios pasobra mi ta kere ku loke Dios bisa ta bon. Mi ta obedecé Dios pasobra mi ta kere ku loke Dios bisa ta bèrdat. Mi ta obedecé Dios pasobra loke mi ta kere ku Dios bisa ta salba mi, ta protehá mi, ta guia mi, ta prosperá mi. Anto obedensia ta un akto di fe, un akto di konfiansa den Dios. Anto semper ta kumini nos pa obedesé. Pasobra nos por mira tambe basá riba eksperensia kiko obede kiko desobedensia trese. Nos por mira den nos relashon ku nos yunan. Ora ku un yu desobedesé su mayor, no ta bai e bon. Meskos tambe ora ku nos desobedesé Dios, lo bai nos malu. E Palabra di Dios no ta kambia. Pago di piká ta morto, i piká ta falta di konfiansa, falta di obedesé Dios, rebeldia kontra Dios. Awor, bo a bisa wet pa nos ta difísil, e bèrdat, pasobra komo pekador nos nos naturalesa kambia. Anto asta tin bia mi ta ripará ku hende ta kere mentira mas lie ku nan ta kere bèrdat. Anto esei ta un desventaha di ser humano e banda aki di Eden, pero pa gracia di Dios ku ora ku Hesus a muri pa nos, no, anto e promesa ta e ku no a spar ni su propio yu, ma a dun'é, a entreg'é pa nos tur. Kon anto lo e no duna nos tur otro kos tambe por nada kuné? Pues si nos pidi Dios forsa, si nos pidi Dios tur loke nos tin mester, Dios lo duna nos pa nos ta salbá, pa nos ta bon, pa nos ta prosperá, pa nos ta bendishoná. Amen, asina mes pastor. Awor pastor ba biniendo bek riba e parti dje revista, Hesus ta selebrá Pesaj. Aki nan e ta menshoná, Hesus mes a selebr'é ku un grupo chikí di su siguidónan mas yegá. Anto segun Beibel, Hesus ta Dios enkarná kende a bin na mundu pa medio di un nasementu milagroso, kual pastor a splika awor. Awor pastor, Relashoná ku esaki semper ta bini e pregunta aki, mi ta tene diskushonnan dia den dia for relashoná ku esaki. Den e selebrashon di e Pasku aki no, Hesus e tambe a kome for di e lamchi, manera pastor a menshoná awor, nan tin un lamchi ku nan ta kome, anto tur e E ritonan spesífiko, e òrdu spesífiko ku Dios a pone. Hesus tambe a kumpli ku esaki. Mi no sa dikon esei mester bira un diskushon. Pasobra Beibel no ta pone masha énfasis riba dje. Si e tabata asina importante, Beibel a splik'é den plaka chikitu. Pero tin sierto kos ku bo por lesa entre liña naturalmente, no? Una bes ku e pregunta ta bin. E Pesaj ku Hesus a selebrá ku ta wòrdu menshoná riba e web santu, osea riba un payamentu, no ta esun promé ku Hesus a selebrá. Hesus a muri ku 30 aña, òf el a muri ku 33 aña, den aña 30. Hesus a selebrá Pesaj fo'i dia ta chikitu. Entonces esei ta un di e trinta i piko Pesajnan ku Hesus a selebrá. Anto e mes a duna instrukshon fo'i den Éksodo Kon mester hasié? I mi no ta mira Dios bai kontra su mes palabra. Dios ta sigui su palabra. Pues Hesus a kome lamchi di pesá, pero Beibel ta pone tambe ku Hesus a kome piská despues ku el a resusitá. Pues mi no sa pakiko esei nan mester a diskushon, pasobra ta evidente, obvio, ke men di, anto no ta, mi no sa ki unda ke bai ku e diskushon, no, pero pakiko ta duda si el a hasié, lo mi puntra. El a selebr'é i mi ta imaginá ku e ta selebr'é meskos ku tur e hudiunan. E ta parti di su kustumber. Pero mi dis bisa algu tambe tokante di e Pesaj. Wak, no ta semper ta kai riba un djaweps. Nos bisa den Éxodo, e ta selebrá e 14 dia dje promé luna di akuerdo ku e kalènder hudiu. Anto e por kai kualke dia di siman. E por kai djasabe, e por kai djadomingu, e por kai djaluna, e por kai kualke di e dianan. Dus e dia, e e siman den kua ku Hesus a wòrdu krusifiká, sí, el a kai riba un djaweps. El a kai riba, no, el a selebr'é djaweps, pero e lamchi mes nan a mat'é e 14 tabata e djabièrnè. Pasobra e dia nan a mata Hesus. Pasobra e dia nan tabata sakrifiká e lamchi di di e Pesaj manera ta bisa. Ke nan a selebr'é, nan a sakrifiká e lamchi ei e djabièrnè ku Hesus a muri riba krus di Des. Mientras Hesus tabata muriendo riba krus di Kalvario, nan tabata matando e lamchi di di Pesaj. Dus esei ta loke mi por menshoná. No, mi ta haña great ku pastor a klara esaki pasobra eigenlijk no ta e tema di awe si no, pero hopi bia den e diálogonan ku ta trese diskushon basá riba ku no tin mag di kome karni, pero no ta si nos ta ban dialogá riba dje awe, pero esei ta hopi bia esaki ta bin dilanti den e temanan ei. Sin embargo, manera pastor a menshoná Si bo akinan. ke permití mi bisa algu aki. Wak, Beibel ta bon kla kiko mag, kiko no mag. Si un hende no ke kome karni, alabado sea Señor, mihó no kome karni. E siensia ta mustra ki daño karni ta hasi. Dus, pero no mester imponé riba otro sí. No mester bisa ku no mag, niun hende no mag, pasobra e mundu ta mas grandi di loke nos ta kere. Tin muchu mas kos involukrá. Anto Dios su manda nos bisa kiko mag no. Beibel ta bon kla i laga nos sigui loke Palabra di Dios ta bisa. Amen. Nos ke manda un saludo mesora aki tambe pa Marilfala Blenderdijk ku ta bisa felis atardi pa Reniska i Pastor Kook i Lidia Hanria ta bisa bon tardi felis atardi. Nos ke rekordá bo oyente sinti bo liber pa manda bo komentario, bo pregunta i nos lo kontestá esaki. Akinan tu oyente ta bisa nos obedesé Dios ta esei Ta esei nos Dios ke di nos. Gran bèrdat. Ora ku bo ta obedesé Dios, bo ta evitá hopi doló pasobra ta Dios ta kreador dje ser humano, un di otro. Enton ta esei nos ta parando ketu na dje durante e siman aki tambe, e motibu di su morto. Pastor, parando ketu, siguiendo den e revista, e ta menshonando algu aki ku mi ta ñele hopi interesante pasobra nunka mi no a para ketu riba dje. Si nos kontinuá na página ocho, e ta bisa kinan, Si nos a yegi tende e frase ku E lo biba pa semper den nos memoria. Ke men parando ketu na morto, ora ku hende ya a muri, e ta bira un memoria. Ok? Anto e ta bisa kinan, ta un frase ku nan sa usa komo deklarashon di amor eterno pa un hende ku fayesé. Anto, pero mi ta kere ta menshoná ku e ta bai mas ayá di djis un ekspreshon di amor. I segun ku nos sigui lesa e parti aki, e ta menshoná tambe ku eigenlijk memoria ta parti di nos identidat. E ta menshoná kinan ke nos memoria ta bira un parti di nos identidat. El a laga mi para ketu na esaki pasobra hopi bia nos ta relashoná nos identidat bèrdat ku nos edukashon ku nos ta risibí for di ora bo nase te na grandi. Sin embargo den e artíkulo e ta menshoná akinan ku memorianan ta forma E ta parti di formashon di nos identidat. Dus kiko ta nifiká eigenlijk ku nos memoria por bira parti di nos identidat? Sí, e ta e ta mas un pregunta, si mi por yam'é psikológiko, neurológiko, den e sentido aki no, ku mi ta loke e komposishon kímikonan den mi serebro ta no. Mi identidat ta ken mi ta, fe unda mi ta bin. E tin deber naturalmente tambe unda mi ta bai. Anto sa sosode ku hende ta haña sierto enfermedatnan manera Alzheimer ku nan ta lubida. Bo tin esposonan ku ta lubida ken nan kasá ta òf esposanan ku ta lubida ken nan esposo ta. Pues por sosode ku e mayoria ya tin un issue ku su identidat. E mester ta kòrda ken e ta. Anto memoria ta hopi importante. Pues bo eksperensha P'esei un mucha, naturalmente, des bo yunan, nan ta forma identidat dor di loke nan a eksperenshá den bo kas, di loke nan a mira i tende ku ta keda grabá. Anto nan ta kòrda unda nan kas ta. Ora nan ta bai skol nan ta bin e kas ei, bo sa nan ta djei nan. Pues esei ta parti, ban bisa práktiko di ku nos memoria tin di haber ku ken nos ta, ku nos identidat. Anto bo eksperensha religioso tambe ta forma ken bo ta. Bo eksperensha. Komunitario, m'a menshoné di bo kas, pero e bario den kua bo a krese, tur e hendenan ku a form a yuda den bo formashon, a kontribuí, ku si ta e palabra korekto, a kontribuí den bo formashon. Pues tur hende ku bo interaktuá kuné di un manera òf otro ta influenshá bo i naturalmente bo tambe lo influenshá, pero ku ta forma ken nos ta. Den e kuadro e memoria ta hopi Tin hopi di haber ku nos identidat. Sí, teniendo en kuenta lokual ku pastor ta splika aki, e ta un gran bèrdat pasobra si na moda di papia bo tabata tin un infansia dushi, stabil, esei sigur lo hasi un influensia na grandi pasobra e ta parti di bo memoria. Dus, e ta bèrdat lokual ku pastor ta bisa aki nan, simplemente den e revista e splika den un ángulo diferente i parando ketu tambe ku Parando ku na memoria, si si nos lesa un tiki mas abou, kaminda Hesus tambe a hasi e mesun petishon, sinembargo den e revista ta bisa un petishon straño di Hesus, ku Hesus tambe a hasi e mesun petishon pa e disipelnan kòrda riba dje segun ku el a kibra e pan i e biña, el a hasi esaki. Dus, pa e disipelnan keda kòrda e sakrifisio ku el a hasi pa nan. Awor, pastor, Mi por comprende locual cu e revista ta bisa, e peticion straño di Jesus. Sin embargo, locual cu e pastor a menciona caba, un hende cu haci un sacrificio pa bo no. Un hende cu a muri pa bo, keme eigenlijk ta abo mester a muri, pero e a hacié pa bo. Con por ta posibel cu e hende aki por lubida un acto asina aki? Correcto. Hesus a bis'é, dus haci esaki na mi recuerdo, verdad? Definitivamente. E ta mas cu corda como muri pa bo. Bo a menciona cu bo identidad no ta solamente corda fe unda bo a bin, pero bo identidad tin haber tambe cu unda bo ta bay. Y sigur den e cuadro ey, Hesus tabata bisa nan, Pasa esaki na mi rekuerdo. I segun mi e revista ta menshoná e tekstnan tambe, Promé Korintio diesun, versíkulo bintitres te ku bintiseis. Tabatin un pakiko spesífiko pa kua Hesus a bisa nan esei tambe. Des, e ta zona straño, pasobra bèrdat, kon mi por lubidá un hende ku a muri pa mi? Mi por keda kòrda e echo ku el a muri pa mi, pero mi por lubidá si e nifikashon. Anto e aplikashon di nifikashon Hesus ke pa nos keda kòrda pa semper miéntras miéntras nos ta warda su binida. Anto si nos wak e tèks manera e apòstel Pablo ta pone, bo ta hañ'é den versíkulo 26, pa nos no bai para lesa henter e versíkulonan, pues Promé Korintio kapítulo 11 versíkulo 26. E ta bisa, Kada be ku boso kome for di e pan aki i bebe for di e kopa aki, boso ta proklamá morto di Señor te ora e bolbe bini. Pasobra, segun mi basa e pregunta aki tambe na kuminsamentu, si e loke Hesus a selebrá, e loke nos a selebrá awe ta e mesun Pesah. Nos tin di komprendé ku e Pesah ku Dios a instituí na Éksodo, nan a bisa ku e tabata antisipá Hesus su morto i resurekshon. Una bes Hesus, ku ta e Lamchi berdadero, a muri, e ora ei Hesus mes tambe a kambia e enfoke awor. Dus ku no, awor aki nos no ta mata un lamchi literal, pasobra e Lamchi di Dios a muri kaba. Dus mi fe no ta den un lamchi, ke e manera di ekspresá fe den Hesus ya no ta usando lamchi, pasobra awor mi ta di Hesus real pa su segundo binida. Anto e ora ei si Hesus a bisa e ora ei, Boso por selebr'é ku pan sin zürdeg i ku biña. Enton e ta papiando akinan di jus sin fermentá. Pero el a instituí algu tambe importante ku ta e labamentu di pia. Ke men sòri, pasobra mi ku pastor si ke men no ta biña ku alkohòl. No ta biña ku alkohòl, definitivamente. Hesus no por ta promové alkohòl. Si bo wak so kuantu daño alkohòl ta hasi ku hende ta Den sociedad mes, bo ta haci riba e boter cu ta bisa bo cu ta peligroso, cu bo bebe alcohol cu ta haci bo daño. No, e ta papia di juice di druifi. Anto tambe tambe bo tin cu usa modera naturalmente. Pues definitivamente su ta papia di bebida alcoholico. Um, dus, uno, lavamento di pia, cu tin su simbolo, caminda nos ta sirbi otro, caminda nos ta purifica, caminda nos ta prepara pa sinta na mesa cu Jesus. E pan ku ta un símbolo, pan sin zürdeg, símbolo di Hesus su kurpa machiká, kibrá, i e biña ku ta un símbolo di su sanger ku el a deramá. Anto e ta bisando den Promé Korintio, kada be ku boso hasi esaki, atrobe ta un ekspreshon di fe. Ora ku nos hasi esaki, iglesia ta ekspresá fe. Ora ku a bes iglesia tuma esaki masha na serio. Hasiendo esaki, pasobra iglesia ta un komunidat, no bèrdat? Ora ku nos bin huntu, nos no ta bin komo un club di futbol. Ora nos bin hunto, nos ta bin como un club di damas, un club di hende homber. Nos ta bin como iglesia. Hendenan ku ta kere den e morto i resurekshon di Kristu, pero ku ta kere tambe na Hesus a bisa ke ta bin bèk. Bo ta antisipá e morto di Señor te ora e bolbe. Pues nos ta antisipando tambe su binimentu di dos bia. Nos ta kòrda ku el a bini, e ta te real, esei ta nos ekspreshon di fe. Pues ora ku nos sinti selebrá e Santa Sena, nos ta yam'é e Sena di Señor, kome pan sin zurdeig, bebe biña, e biña no fermentá, nos ta ekspresando nos fe den e Hesus ku a muri na Kalvario riba djabièrnè. Anto nos ta bisando tambe nos ta kere ku Hesus ke ta bin bèk. Esei ta loke nos ta selebrá. Pues e ke pa nos kòrda esei. Anto no solamente kòrd'é, pero proklamá. E di bo ta proklamá su morto te ora e bolbe. Sí. Anto mi ta kere, pastor, parando ketu riba esaki, si nos mira den nos bida aktual, ora ku nos ta rekòrd'é E tin un nifikashon den nos bida individual, bèrdat. Pasobra si nos wak bon, pastor, den mundu nos ta para ketu na dos okashon mundialmente na Hesus, Su nasementu ku e morto na krus. Anto nos tin e tendensia, si nos no keda kuné tene, nos tin e tendensia di biba nos bida manera nos ta haña ta bon, manera nos ta kere den nos perspektiva, sakando Dios afó. Anto Pero dos bia pa ai nos ke para ketu bek, anto sinembargo ora ku bo mira kiko Dios a hasi pa nos komo ser humano, tur su akto di amor ta ta pa hende por salba, pa hende por wòrdu salbá. I sinembargo pastor tòg bo ta yama ku grupo di hende ku no ta kere den Dios at all. Nan ta preferá kere den otro ídolonan ménos e Dios ku a hasi e sakrifisio. Korekto. Sí, by the way, mi ta buskando, so mi a noté, kaminda, sí, mi tin akinan, tin un sitio ku mi a lesa par di aña pasá ku mi a haña masha bunita mes, mi tin akinan, tradusi na papiamentu di un outor di mi preferí. E ta bisa ku na e morto di Kristu nos ta debe inkluso e bida terenal aki. Wow. Sí, no ta solamente algo spiritual, pero henter nos bida, tur kos nos ta depende na Cristo su morto. E ta bisa, e pan ku nos ta kome ta kumprá ku su kurpa kibrá. E pan ku nos ta kumpra tur dia i kome tur dia. E awa ku nos ta bebe ta kumprá ku su sanger deramá. Nunka, e ta bisa, un santu òf un pekadó ta kome su kuminda diario sin ku e ta nutri di e kurpa i sanger di Cristo. Riba e krus di Kalvario ta di stèmpel riba kada pan. E ta reflehá den kada fuente di awa. Tur esaki Kristu a siña ora el a menshoná e emblema di su gran sakrifisio. Es fe e fiesta di Pesaj hudiu te e e sena di Señor ku el a instituí. Dice el a kambia su focus e ora e djaweps anochi. E ta bisa e lus ku ta bria den e servisio di komunion den e kambra altu ku el a selebrá ku e grupo chikitu ei, ta hasi e provishonnan di nos bida diario sagrado. E mesa di famia ta kombertí den e mesa di Señor. Kada be ku bo famianan bin huntu i kome, bo por bisa ku e kuminda ei ta un sakramento. Sí. Pasobra ta Hesus a kumpr'é ku su sanger. Amen. Amen. Hesus su sanger no ta solamente pa nos bienestar spiritual, pero pa tur nos nesesidatnan diariamente. I pastor a menshoná un par di klave, pasobra e revista ta menshoná aki tambe e importansha di e skohemento interno basá riba e salbashon eksterno. E ta menshoná akinan, Hesus su mandato pa nan rekordá su morto no tabata tin e propósito pa eksaltá su nòmber, mas bien pa rekordá ku su morto lo bira un eksperensia konstante ku lo kambia bida di su disipelnan pa motibu ku di loke su morto ta enserá. Awor ta menshoná, pero e echo ku Hesus a proveé un morto sustituto pa nos salbashon no ta nifiká ku tur ser humano outomátikamente lo ta salbá. Ya komo nos ta kreá ku un boluntat liber, nos mester skohe pa aseptá su morto di sakrifisio. Pastor, aki nan mi ke para ketu un ratu. Pasobra bo ta tende hopi ku Eenmaal bo aseptá e morto pa semper salbá, pasobra bo ta salbá pa grasia. Dus, e morto ei a pone ku ya, nos nos ta imposibel pa nos biba un bida perfekto, e mundu di piká ku nos ta biba den aki ta imposibel pa nos peka, kier men eigenlijk e morto ei a liberá nos kaba. Sinembargo, e ta menshoná den e revista, Nos tin un eskoho liber. Kon e parti aki ta den balansa, pastor, pa hende por risibí salbashon i no ta simplemente aseptá e morto so, manera ta menshoná den revista? Korekto. Si nos ta kòrda e historia di Beibel, e momento ku Hesus tabata muriendo den e krus di Kalvario, tabatin dos otro persona ku a krusifiká huntu kuné. E ta bisa di dos kriminal, si nos ta kòrda. Anto tabatin hende tabata bofoná Hesus, Si bo ta Dios, si bo ta Cristo, si bo ta loke bo ta pretendé ei, salba bo mes i salba nos. Anto un di e kriminalnan ei tambe a a bisa Hesus asina, Si bo ta e Cristo, salba bo mes i salba nos. Anto e otro a bis'é, Sera bo boka, bo daña bo ta nos, loke nos ta risibiendo ta ta meresí, pero e hòmber aki no hasi nada malu. Ai di ku Hesus, Kòrda di mi ora bo yega den bo reino. Hesus a bis'é, Awe mi ta bisa bo ku lo bo ta salbá, lo bo lo bo ta ku mi, lo bo ta ku mi den bo reino. Hesus a duna e promesa, Hesus a sigur'é. Anto, ke mi ke splika ku tur esaki? E morto di Kristu riba Kalvario ta algu ku Dios a hasi pa tur hende. Amor di Dios ta inkondishonal. Dios stima bon hende i mal hende. E ta laga yobe riba hustu i inhustu, Beibel ta bisa. Pero pordon ta kondishonal. Kordon, pordon no ta liber asina. Mi tin ku pidi pordon. Mi tin ku aseptá Hesus. Dus mi tin ku demostrá mi fe den dje pa mi ta salbá. Otro ehèmpel, ora ku kolebra tabata pikia den nan desierto, E e Dios a proveé un medio pa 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 kura nan. El a bisa Moises, Halsa un kolebra riba un staka, ku ta un símbolo atrobe di Kristu. Pasobra Hesus a bisa Nikodemo, Meskos ku Moises a hasi kolebra den desierto, asina tambe Yu di hende mester wòrdu alsá. Pues e Yu di hende a wòrdu alsá riba Kalvario, pero e nan tin ku kere den dje. Mi tin di konfia den dje. Dios ta Dios a proveé e medio, pero a ménos mi kere den dje, mi no ta haña salbashon. Otro ehèmpel, Naaman tabata un hòmber poderoso, pero tabatin lepra. Te ora ku el a demostrá fe den Dios i a sambuyá shete bia den Yordan, e ora el a kura di su lepra. Pues, Dios a proveé e medio, pues Dios a pone remedi, a ménos mi bebe e remedi. Mi ta bai un dòkter, si mi no, mi, mi ta bai serka e dòkter, dòkter yuda mi, e ta preskribí remedi, pero si mi no bai botika i si mi no tuma e remedi, mi no ta bira bon. Pues mesun kos, Dios a proveé salbashon pa nos tur. Dios a proveé pas, goso, pasenshi. Ya, Dios a proveé tur loke nos tin mester dunando su Yu pa muri riba e krus di Kalvario. Pero ami tin ku aplik'é, ami tin ku asept'é, ami tin ku konfia. Anto ora mi konfia i mi respondé positivamente riba loke ta invitá mi pa hasi, lo mi eksperenshá e milager, lo mi eksperenshá e poder manifestá den mi bida. Ami lo eksperenshá e kambio. Pues ami tin ku konfia. Ke men di pafó el a hasié, pero ami tin ku internalis'é, mi tin ku asept'é, konfi'é i aplik'é, anto ora lo mi eksperenshá tur esei. Anto einan nos ta risibí e transformashon di karakter tambe. Tur, tur eseinan, sigur. Sí, pasobra hopi bia nos no ta para ketu riba e parti aki ku ta un proses e ta konstant. Pasobra manera Pablo ta bisa, Pastor, ta nèt e bon ku mi no ke hasi, nèt e bon ku mi ke hasi, mi no ta hasi, anto juist e malu ku mi no ke hasi, ta esei mi ta hasi. Korekto, oke, danki pa mi kòrda splika e parti ei, no wak. Mi ta bai bek na e dos hendenan riba riba Kalvario, riba e krus di Kalvario. Pues, esun no a aseptá, esun a rechasá, esun a bofoná di Hesus, el a muri den su piká. Pero e otro, Hesus a primintié e momento ei, el a muri tambe riba e krus, pero si e mester a biba, si nan a bah'é for di e krus, si el a kura, e mester a sigui den komunion ku Kristu pa e por ta salbá. Yes. No bisando, tumando e promesa so, despues mi biba kon e ke rechasá Hesus, laga Hesus patras, No, e tin di sigui konfia, pues e tin ku ekspresá e fe su manesé, su siguiente dia. Dus tin ku mantené e relashon di fe ku Dios ante ora nos ta bai kresiendo, ante ora nos ta bai transformando, manera bo a menshoná. Desde ora e pastor na otro palabra biniendo bek, nèt den nos rekta final, nifikashon di e Pasku di ku men eigenlijk tur lokual ku nos ta menshoná aki no ta konta solamente pa e pueblo hudiu. At all. E ta, e ta konta pa Pasobra e ta humanidad. yama Pasku di hudiu. Korekto. Sí, bon ya, oké. E, sí, si bo usa e palabra Pesach, ta un palabra hebreo ku ta riba bèk na hudiu. El a kuminsá ku e hudiu. De paso, e palabra hudiu tambe ta un kos tékniko interesante. Pasobra bo bisa el a kuminsá ku e israelitanan. Pasobra ta henter e pueblo israelita, Israel a kuminsá kuné. Hudiu ta bin for di e tribu di Juda. Dus nan ta e mes hudiu, pero eigenlijk el a kuminsá ku Israel. Na fo'i Éxodo capítulo 12. Dus, berdad, E tin di haber ku henter humanidat. Dios su salbashon no ta pa hudiunan so. Ora ku Dios a yama Abraham, El a yama Abraham, El a bisa, Den bo tur nashon, tur generashon, dus na mundu, lo ta bendishoná. Pues ku e Mesias, e Pasku, e Lamchi di Pasku, a bin pa muri pa tur ku kere den dje, no importá di kua nashon. Anto manera bo ta bisa bèrdat, e no ta algu pa hudiu, e no ta algu pa Israel so, e ta pa Tur hende, tur kaminda i semper. Danki p'e parti aki, pastor. Si nos para ketu tambe awor aki ta mundu ta selebrá e morto di Hesus tambe, no ta e pueblo di uso. Asina mes. Dus e ta mará na nos tur. Yori, pastor, por último, e último parti dje revista, nos no por finalisá ku esaki, nos no por finalisá sin esaki, mi ke men. E ta bisa kinan, e sufrimentu i e poder di amor. E ta bisa kinan, Dios su poder en bèrdat ta infinito i ta superá e poder di kualke otro ser ku ta biba den universo. Dios ta todopoderoso pasobra e ta amor. Dus yori, pastor, un hende ku ta sintonisando nos aktualmente i e por ta bisa, e por a skucha tur lokual ku nos a menshoná, kon e por mira e amor asina grandi ku mundu ta para ketu na dje den su bida personal awe. Sí, danki, danki. Mi ta contento, berdad. Berdad, e programa aki no por caba si nos bai debe punto aki nan. Pasobra esei ta e centro di tur cos. Pasobra nos manera nos a cuminsa, e Dios cu nos ta papia di dje aki ta un Dios todopoderoso. E ta e Dios cu por tur cos. Ora ku el a enfrentá dilanti Pilato, si bo ta kòrda, Pilato a bis'é, Bo sa ku mi tin poder pa hasi esaki? A bisa, E di, Bo no tin ningun poder ku Dios no a duna bo riba mi. Anto bo sa ku ami, Hesus a bisa, mi por yama henter un legion, pero mi min p'esei. Hesus no a bin komo un polítiko. Wak kiko ta pasando awor akinan na Ukrania, ku bo tin un presidente ku poder, ku ta ku tin ku tin militar i ku tin ekipo ku ta drenta i invadí un pais pasobra el a haña ku e pais ta hasi malu, por ehèmpel. Esei ta un show di poder, pero Dios por hasi mucho mas ke esei. Sí. Pero Dios a skohe pa bira hende, pa tuma humiyashon, pa skupi den su kara, pa karga un korona di sumpiña, pa risibí bofon, pa habri su mannan, laga nan klab'é riba un krus. Pasobra el a stima. Esei ta e poder di Dios. E tabatin poder pa eliminá tur hendenan aki, pero el a skohe pa no hasié. El a skohe sakrifisio. El a skohe pa entregá. Hesus di, Mi tin poder pa duna mi bida i mi tin poder pa tuma mi bida bèk. E tin tur poder, pero el a skohe e kaminda di sufrimentu i di sakrifisio pa e por reskatá ami ku bo. Esei ta e poder di Dios. Amen. E poder di amor. Pues oyente bo a scuchele, Dios su amor ta infinito. Bo no por splica eigenlijk dicon pica tin existencia ki dwel manera ta splica den e revista. Sin embargo, locual cu si nos por menciona cu e plan di rescate cu Dios a bin cune pa salba ami y abo. Nos di nos a manda tambe pa Joshua, Jose ke bisa nos feliz atardi pa mi cu pastor, si feliz tardi pa bo cu pastor. Rena, bon splikashon. Pastor, bon splikashon. Danki. Tur honor i gloria na Dios. Oyentenan, nos a yega na final di nos programa di awe tardi, parando ketu na nifikashon di e Pasku Hudiu. Manera e revista ta bisa, Akinan, e eksistensia i piká i doló ta, na final di kuenta, algu ineksplikabel, pero ta sufisiente pa tuma e desishon korekto tokante e konsekuensia eterno. Ke men no wak bo doló, no wak e sirkunstansha di ku bo no tin kontròl riba dje, pero wak e amor di Dios ku tin einan pa reskatá abo. Esei nos ta parando ketu na dje. Si no, pastor, no tin sentido di selebrá Un Semana Santa pasobra si nos no skohe pa Dios, paki nos ta para ketu na dje? Sí, korekto. Dus, oyentenan, tin Dios promé lugá den bo bida. Esaki ta tur kos pa awe tardi. Pastor, bo último palabranan promé nos klausurá? Sí, mi ke gradisí pa e oportunidat i mi ke invitá radio oyente pa tuma tempu i reflehá riba e morto di Jesucristo. Yes. E Pascu hudiu ta trae rondó di esei, e Lamchi di Dios cu ta kita pica di mundu. Cu Jesus a duna su bida pa ami cu bo tin pan riba mesa, pa nos tin awa pa bebe, pa nos tin dak riba cabes, pa nos tin paña pa bisti, pero tambe pa nos por tin pas interior, cu nos ta haña pordon. El a, cu su sanger el a paga pa tur nos picanan, tur nos fayo, tur nos descuido. No importa cu nos Señor Jesus ta limpia nos, purifica nos. i hasi nos un hende nobo i ku nos por biba ku un goso di salbashon ta pone den nos kurason ku ningun sirkunstansia por kita e goso ei for di nos. P'esei, skohe pa Hesus i konfia den dje. Amen. Oyentenan, ami Renis Comutwe, realmente ta un placer pa ta hunto cu bo. Danki Pastor Kook pa ta hunto cu nos y nos siguiente tema lo ta Riba e Cruz Jesus a bisa Sí. Esaki ta na pagina dieskuater di bo revista Prioridad. Manera mi a menciona ta un placer pa ta hunto cu bo n'e siguiente edicion na e mesun ora, na e mesun emisora, na e mesun plataforma, ami cu bo lo continua cu otro tema di bo revista Prioridad. Chao chao. E prioridat di e luna di aprel intitulá Pilato, Mito, Malbado, Débil òf Santu? a yega. Bo mester buska di bo awe mes. Dikon? Debí ku e revista aki ta kargá un bia mas ku informashonnan balioso manera semper bo a bin ta kustumbrá. Bo ke sa algun di e tópikonan ku tin den dje? Ok, den e revista aki lo tin tópikonan manera E nifikashon di e Pasku Hudiu i tambe Pilato, mito, malbado, débil òf santu? I tambe esun di mas importante, Riba krus, Hesus a bisa, Sí! I tambe asina tin hopi otro tópikonan mas interesante Den e revista aki, tur esaki bo por spera den bo revista Prioridad di e luna di april. Busca di bo awe mes. Pa pregunta of pedido app nos na 685 40 37. No lubida di scucha nos tur djadumingu live riba bo canal di radio 92.7 FM, bo Radio Delta. Prioridad, principionan di bida na alcance di tur.